ТӀаккха Ибн Таймия мужахӀид хилла хьуна татарашкахь, шуна цхьа а хӀума я, тӀаккха нах я яцара, нах, и хабар дуьйцуш йолуш йолу, шу нах ма яц шу, адамаш ма дац шу. ТӀаккха шу саг хетачунах саг ца хеташ Ӏаш ма ву со. Шух нах хетачарах нах ца хеташ Ӏаш. ТӀаккха шу ваххабистех нах хеташ берш бара, царах нах ца хеташ Ӏаш ма ву со. Ахьа шу боху, шу цхьана стол тӀе ваха, цхьана стол тӀе ваха, шу нах хеташ ваха гӀеш ма вац. Бакъой харцой къасто. Шу нагахь санна нах хиллехь, шу бакъой харцой къастор дара аша. Шайша ма боху, шу бакъ нах хиллехь, хӀара бусулба динехь долуш долу къастор дара аша. Личность задевать еш, на личности хӀума перенести дина, тӀаккха юкъаметтига вовшийн ваха ца хуучу барамам тӀе а яьккхина, яра жӀаьлин мотт, хӀара жӀаьлин мотт хьалебина шу бу эггара хьалха. Ваххабистийн болх дӀакхайкхина шу бу, нах тилойна шу бу, минбарш тӀе хьала а бевлла, хӀара болх беш болу мушрикунаш бу, кафирш бу, бидӀат охӀлу бу бохуш кхайкхина шу бу. Тхоьца прямой эфире ваха ховш, прямой йоцу эфире ваха ховш, дискусси ваха, цхьа ваха ма ца ховш бохуш, хабар дийцинарг хьо ву. Эхь ца хеташ йолуш йолу хьо хӀума хьо ву. ТӀаккха дика ду делахь, цхьаьний ваха ховшур ду-кх вай, аьлла, цхьа а тайпана аьлла, вон дош аьлла а бохуш, ваха ховшайта, ваха ховшайта, ваха ховшайта бохуш, дехар даш, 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 дехарш тӀедаьлчи, гӀуллакх, цхьа а тайпана гӀуллакх ца хилийтина шу ду. Цул тӀаьхьа бен вай, масала, яра къамелаш, яра чӀогӀа къамелаш, цул тӀаьхьа бен вай дан буьйлабелла а бац. Бакъду цхьа хӀума, тахана а боху вай, тахана боху вай. Шайша нагахь санна къонахий далахь, шайша я боьрша хилла, я стега хилла, цхьана кепара адамашна юкъе ваха йилла, шайн цхьа а тайпана цхьа меттиг йолуш шу далахь. Нах долуш нах шу далахь, къонахий долуш къонахий шу далахь, бакъонна тӀехь долу бакъонна тӀехь нах шу далахь. Ас дӀабоху шуьга. Яра динца долуш долу хаттар дийцийта ваха хевшина. Вай къонахчалла я динца дерг къастадинчул тӀаьхьа шайша тилийна болуш болу нахана дӀахаийта шайша, шайша бакъ бу ма боху аша, шайша бакъонна тӀехь хилар, тхо харц ду боху аша, тхо харцонна тӀехь хилар доказать де царна шайша нах далахь. Ваха хевшина, хӀара динца долуш долу къастийначул тӀаьхьа, къастийна девлли-кх вай, бакъверг харцверг вай къастийна девллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьуна хьашт мел ду, къонахчалла къовсур ю-кх вай тӀаккха. Шуна хьашт мел ду, къонахчалла къовсур ю вай, стагалла къовсур ю вай. Шуна я тайпа шуьца хабар дийцараха, хӀуъа дийцича шайна мегар ду шуна моьттахь, бакъ дац шуна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, зама мел гена дӀаяхарах. Мел гена зама дӀаяхараха, аша вовшах етташ йолуш йолу баттуй, цунах шуьга жоп доьхур ма ду шуна. Цхьа а шеко ма яц. Жоп дала дезар ма ду шуна. Бусулба динехь, вайнехан Ӏедалехь жоп дала дезар ду шу. ТӀаккха хьан подписчикашна юкъахь, шуна, тӀаккха хьан поклонникашна юкъахь буьйцуш болу эзарнашкахь болуш болу нахана юкъахь берш муьлш бу хаьий хьуна? ТӀаккха хьо муьлхха метте дӀа чу вала хьо, хьуна хьан карор бу хьуна Ӏаьржа байракхаш дӀа а тоьхна. Ӏаьржа байракхаш дӀа а тоьхна, игиловский бӀоь хӀуманаш, тӀаккха я дуьне хьийзош йолуш йолу шайтӀан, иблиси тоба, игиловский байракхаш дӀа чу а тоьхна, ИГИЛ дӀакхайкхош болу нах бу хьуна лайкаш тӀехьош берш, хьуна диканца комментариш еш берш, тӀаккха хьан поклонникаш уьш бу. Дера бу. Хьуьйла цхьаммо цхьа хабар йийцар доцург, кхидӀа мел лелаш йолуш йолу, царна симпатизировать деш йолу шаьш, хьуна симпатизировать деш шу уьш а. Бакъдан дийцича, шу йийца ца йийца хӀуманаш яц, шу хеташ дуьйцуш дац вай. Делахь, шуьгара хьадолуш долуш долу зе доккха ду бусулба нахана. Шуьгара хьадолуш долу зе доккха ду. Цундела шу боьхачу хӀуманна боьха хӀума ю аьлла цӀе ца яьккхича ца йолу, харцачу хӀуманна харц хӀума ю аьлла цӀе ца яьккхича ца йолу. Хьоьга мел бакъо йийцало, хьо мел къонах ву, иза вайна хьан дайна ду. Хьо мел къонах ю, хьо цхьа а къонах яц, я цхьа а саг яц. Шайша тахана дийцаш долуш долу хабараха, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьа а шеко ма яц, Дала чӀир юьтур ма ю шуьгара. Оцу веза хилла волчу АллахӀ Дала аша тилийна болуш болуш нехан, тӀаккха церан къа шайн вортан тӀехь а долуш, Дала чӀир юьтур шуьгара. Веза хилла волчу Дала, веза хилла волчу Дала аша йийцаш йолуш йолу харцонах Дала Ӏаба бойла шу, Ӏаба а бар бу шу Дала. Цуьнца а шеко яц. Цундела вай тӀаьххьара вай къамел дӀадерзош олу вай. Тахана, масала, со кхузахь ву, со лата а кийча ву, со иштта ву, со вуьшта ву бохуш йолу, ахь юьйцуш йолуш йолу хабар, хьо муха цигахь ву, иза вайна хууш ду. Хьол Ӏуьрг боьдуш болу лаьхьа санна, дӀакъайла а эккхаш, Ӏуьргара арабовлу лаьхьа санна, хьан гуча а эккхаш, тӀаккха хьан цигахь хилар и ду. Бакъду цхьа хӀума. Ахь, хьо стаг валахь, хьо боьрша а валахь, хьо къонах а валахь, хьо бусулба а валахь, цхьа хан билгалъяккха, хӀокху дийнахь, окху сахьт чохь со кхузахь ву шуна, шайн долуш долу далил дахьаш хьан тӀе буьйла. Ас дӀабоху хьоьга. Вай къонахчалла цкъа динца долуш долу-м къастайта, хьо мученик хила гӀерташ ву, хьо иштта и хабар йийцина, йийцина, цхьанхьа ван а ца хууш, скользить дина. Цхьа эхь ца хеташ долуш долу зуда санна, дехьа, сехьа скользить дина, тӀаккха иштта дӀа кӀелхьара яла гӀерташ ву.